ГъайбикӀули саби МяхӀячкъала «Салам, гьалмагъуни». ИшбархӀи июльла 2 арбягӀ-бархӀи саби. Даргала мезличил передачаби дехӀдирхьулра. ЛехӀдизира гӀергъити хабуртачи. Нушала республикализирти багьахъниби. Даг бузерила хасси архӀяличил Северная Осетиялизи вакӀибси Россияла правительствола председатель Дмитрий Медведевли дураберкӀибси правительствола комиссияла заседаниелизир бутӀакьяндеш дарибтири Дагъистан Республикала бекӀ Рамазан ГӀябдулатиповли ва правительствола председатель ГӀябдусамад ХӀямидовли. Ил заседание багъишлабарибсири Северный Кавказла федеральный округ бекӀахъудила ва экономикала шайчиб гьалабяхӀ биркахънила масъултас. Илкьяйдали заседаниеличир хӀердарибтири Северный Кавказла федеральный округла мер-мусаличир улкала промышленностьла программализи кадерхахъурти масъулти гьунчидиркахънила ва промышленностьла кьялубазиб бузути специалистуни хӀядурбирнила масъултира. Заседаниеличи гъайулхъули Дмитрий Медведевли бурибсири, Северный Кавказла федеральный округлизив промышленность гьалабяхӀ биркахънила программа 2025-ибил дусличи бикайчиси манзиллис кьабулбарибси саби или. Ил заманаличи бикайчи округла промышленность гьалабяхӀ бикахъес багьандан сагати предприятиеби акӀахъес ва илдазирти сагадешуни гӀердуцес гӀягӀниси саби. Масала, Дагъиста мер-мусаличир гьанна промышленностьла авал парк алкӀахънила хӀянчи детурхули сари. Илди акӀахъниличирли адамтас бузерила мерани имцӀадиэс гӀягӀнити сари. Заседаниела бузерилизир илкьяйдали бутӀакьяндеш дарибти улкала правительствола председательла заместитель Александр Хлопонинни, Северный Кавказла федеральный округлизивси Россияла президентла хасси вакил Сергей Меликовли, Северный Кавказла масъултазив узуси Россияла министр Лев Кузнецовли, багьудила ва гӀилмула министр Дмитрий Ливановли, вачарла ва промышленностьла министр Денис Мантуровли, энергетикала министр Александр Новакли. Заседаниеличир ахъдуцибти масъулти ункъли чедаибтири ва ил шайчирти чула пикрумира дурибтири. Бузерила архӀяличил Москвализив сайси Дагъистан Республикала бекӀ Рамазан ГӀябдулатипов гьуниваибсири Россияла промышленностьла ва вачарла министр Денис Мантуровличил. Гьунибаъниличиб илдани КЕМЗ концернлизибси, Каспийскла дурусси механикала заводлизибси, «Электросигнал» предприятиелизибси ва цархӀилтира предприятиебазибси агила масъала хӀербарибсири. Денис Мантуровли багьахъни хӀясибли, чедир гьандушибти предприятиебала масъала чебетаахъили пикрибарибси саби ва илди предприятиебани чеимцӀати хӀянчи дурадуркӀес багьандан, хаслира пачалихъла заказуни кьабулдирес багьандан имканти акӀахъубти сари или. Рамазан ГӀябдулатиповли министрлизи бурибсири, «Нергиз Дагъистан» бикӀуси акционертала обществолизиб инвестициябала проект сен-сен ветурхахъулил. Илгъуна проектлизи кадурхахъути сари чӀянкӀи душуси бузери акӀахъес. Россияла министрли хъарбарни хӀясибли, ил проект Россияла промышленностьла ва вачарла министрла заместительли хӀербарили, пачалихъла шайзибад гӀеббуцахъес имканти гьаладирхьу. Гьунибаънила замана республикала мер-мусаличир, илкьяйдали Каспийск шагьарлизирра индустриальный парканала бузери гьалабяхӀ биркахънила масъултира пикридарибтири. Ил масъала хӀербирухӀели, илдигъунти паркани гьаб-гӀергъидешличил акӀахъес ва илди дузесиухӀели, пачалихъла шайзирад харжаначил гӀердуцес гӀягӀнили биънила шайчиб ца пикриличи бакӀибтири. Республикала бекӀли Денис Мантуровлис маслигӀятбарибсири Дагъистайзир сагали дузесиути парканала программаличил тянишвиахъес. Сунела яргалис Мантуровли бурибсири, илдигъунти проектуни республикала промышленность гьалабяхӀ биркахъниличи дяхӀчиаибти сархӀели, илдала бузери гьаб-гӀергъидешличил къелгӀеббикес гӀягӀнили биъниличила. Бузерилизир диахъубти сархибдешуни Россияла Федерация бекӀахъудила ва экономикалашал гьалабяхӀ биркахънилизи, Россияла Федерацияла дураласи политикала масъулти гьунчидиркахънилизи хӀяжатбикибхӀели, уркӀецӀила кумекбирнилизи, законти дузахънилизи, адамла ихтиюрти далтахънилизи кабихьибси пай ва дахъал дусмазиб барибси хӀялалси хӀянчи багьандан Гьалмагъдешла орденничил шабагъатлаварес Кажлаев Мурад МяхӀяммадович, республикала искусствола школабала директор, пачалихъла пачалихъла бюджетличил къелгӀеббикуси багьудила учреждениела руководитель. Илгъуна указ къулбасбарили сай Россияла Президент Владимир Путинни. Хъалибаргла, нешдешла ва дурхӀяла ихтиюртала масъултазир рузуси Дагъистан Республикала векӀла вакил Интизар Мамутаева бузерила кьукьяличил рарх Табасаран районнизи рякьунсири. Ила дураберкӀибси архӀяла замана Мамутаева гьунираибсири районна халкьличил ва илдани чула челукьутачила ва илдачила республикала векӀлизи багьахъни тиладибарибсири. Сунела яргалис Рамазан ГӀябдулатиповли правительстволичи хъарбарибсири Табасаран районна халкьла ахъдуцибти челукьути масъултала черкадти предложениеби хӀядурдарахъес. Илкьяйдали, 2002-ибил дусличибад бирес бехӀбихьибси районна поликлиникала юртлизирти хӀянчи сен тӀашаибтил ахтардидарахъесра. БекӀахъудила ил объект Дагъистан Республикала районти ва шагьурти бекӀахъудила экономикалашал гьаладяхӀ диркахънила далдуцлумала планнизи каберхахъурси саби. Табасаранлантала цагьатӀи челукьуси масъала сабри дужути шин хӀедиъни. Иличил бархбасахъи, республикала векӀли хъарбариб Кужник — Хучни бикӀуси шинна провод бирнила хӀянчи харжаначил гӀердуцахъес. Илкьяйдали ГӀябдулатиповли хъарбариб табасаранлантала хъалибаргунала доходунала хьулчили сабси кьалтинти душнила бузери чесагабарахъести тяхӀурти далдуцахъес ва Хучнила шилизибси кьалтинти душуси фабрика сагадан бузес аахъес. КӀарахъала Кахетияла хан гьунила бутӀа Шамилла районна Хебдала шилизибад бехӀбихьили, Грузияла дазуличи бикайчи бетиуси саби. Илгъуна гьуни сагабирнила хӀянчи августла 1-личирад дехӀдирхьути сари. Ил гьуни аркьули саби дубурла хӀябал районна мер-мусакад: Шамилла, ЦӀунтӀила ва Тлератала. Гьунила бухъяндеш 83 километрла хӀисаббирули саби. Иличир 25 гуми ва шел туннель дарили дирар. Гьуни бирнила хӀянчилис 35 миллиард къуруш арцла хӀяжатдиркути сари. Ил гьуни бирнила хӀянчи «Россияла юг» бикӀуси федеральный хасси программализи кадерхахъурти сари. Илдигъунти баянти гьаладихьибтири «Дагъистан Автодор» бикӀуси пачалихъла управлениела руководитель Загьид Хучваровли дураберкӀибси журуга столличир. Чедиб гьанбушибси машинти дашуси гьуни балкьаахъурхӀели, Грузиялизи ветиуси замана камси бетарар ва ЦӀудара урхьула дубличи гьуни гьаргбаресра имканбикӀур. Гьуни балкьаахъниличибли мягӀничебсили бетарар Грузияличил дазуличирси ФСБ-ла частаначил бархбас кабизахъесра. Гьунила 60 километрличиб июлла 10-личиб асфальт бируси завод бузес аили бирар. Илгъуна завод илаб бузес иуси саби, гьуйчи картӀуси къир цархӀил мерличибад бихнилис дирути харжани камдиахъес багьандан. «Дельфин» бикӀуси санаторийлизи мерлабарибти Украинализибад гьаббухъунти адамтани Россияла пенсияби кайсес вирар пенсионный фондлизи хӀяжатти документуни гьаладихьалли. Иличила бурибсири санаторийлизиб мерлабарибти гьаббухъунти адамтачил гьуниваибси замана пенсионный фондла Дагъиста отделениела управляющийла заместитель Нурулла Сулеймановли. Гьаббухъунтани пенсия касес багьандан саби хӀербиэс ихтияр лебси гьавухъунси виъниличила яра Россияла гражданин виъниличила бурути документуни гьаладихьалли, илдигъунти документуни хӀясибли Россияла пенсия касес имканти алкӀан. «Ветеран» бикӀуси республикала интернатлизиб Дагъиста музыкантунала союзла «Салам алейкум» бикӀуси кьукьяла уркӀецӀила концерт бетерхур. Ил концерт бузахъусири Россияла искусствола урибси деятель Хан Башировли ва ил багъишлабарибсири дургъбазиб алхунти гьанбиркахънилис. Концерт бехӀбихьес гьалаб Хан Башировли буриб, 1991-ибил дусла июлла 22-ибил бархӀи нушала халаси улкала тарихлизиб бегӀлара пашманси бархӀи сабри или. Нушани ишбархӀи бурги гӀяшдурцулра, дургъбазиб алхунти гьанбиркахъули. ХӀуша ургавра итди кьяркьти дургъбала бутӀакьянчиби лебни нушани балулра. Баркалла хӀушаб чебяхӀси чедибдеш сархнилис. Дургъбала заманала далуйтачил ва дубуртар улкала декӀар-декӀарти мезаначил дучӀути далуйтачил разибарибтири дургъбала ветеранти. Ветерантас чула далуйти делчӀун Пирдуз Камаловани, Шабановли ва бахъал цархӀилтанира. Ветерантани чучили дакӀубируси илгъуна къайгъилис баркалла багьахъур ва далайчибала кьукьяла руководитель Хан Баширов акӀубхӀейчирад 60 дус дикниличил ва Дагъистан Республикала гьалар диахъубти сархибдешуни багьандан бикӀуси орденничил ил шабагъатлаварниличил мубаракра вариб. Гьанна лехӀдизира нушала ва дурла улкназирти багьахънибачи. Россияла Президент Владимир Путинни даг улкала урехи хӀебирахънила Советла члентачил дураберкӀибси къалабаси совещание Украинализибси аги гьатӀира ибкьсили бетарнила масъулти пикридирнилис хасбарибсири. Совещаниеличи цалабикибтала гьалав гъайулхъули, Владимир Путинни дунъя бузахънила низам-кьяйдала халаси политикаличила дурусли буриб. Илгъуна политика цацадехӀ улкнани цархӀилти улкначи чебилгьули саби, викӀи Владимир Путин. Украинализибси ибкьси аги гӀергъити дусмазиб дунъяла улкни-ургарти бархбаслумазиб бегӀла бугали тӀашбизурси масъалали кавлули саби. БаргӀибси дергъ таманбиубли гӀергъи, Россияла дипломатиялисра Украинализибси ибкьси аги даршули гьунчибиркахънилизиб бегӀлара къиянси манзилли бетаур. Селичи хӀертирив нушала бархкьяби Украинализир дургъби дехӀдихьибхӀели? Нушани, гьайгьайра, къиянти аги-кьяйдализиб батес хӀейрехӀери Крымла ва Севастопольла адамти. Илкьяйдали сеннира асухӀебири Цӏудара урхьулизи Крымла ва Севастопольла ванзурбачи дашес къадагъа кабизахъниличи буриш диэс. Илгъуна анцӀбукьличи бариш кадиахӀеллири, НАТО-ла гӀяскурти илди мераначи жявли дакӀес асубири ва аги лутӀи-хьулчилизибадал барсбири. Россия Пётр Цаибилла заманаличибад яра гьатӀира жявли илди мер-мусала халкьлис азаддеш гӀебли бургъусири ва нушала сархибдешуни гӀямрула тарихлизирад детаахъес асубири. Россия Пётр Цаибилла заманаличибад яра гьатӀира жявли илди мер-мусала халкьлис азаддеш гӀебли бургъусири ва нушала сархибдешуни гӀямрула тарихлизирад детахъес асубири. Наб лебтазилра аргъахъес дигулра, гьаннала гӀергъира урусла миллатла ихтиюрти датахъес Россия сунела лерилра имканти ва цӀакьани пайдаладарили, илкьяйдали халкьани-ургарти ихтиюртира дархли датахъес бургъули бирар или чӀумали багьахъур Владимир Путинни. Путинна пикри хӀясибли, Украинализибси аги даршули гьунчибиркахънилизир Россияла ургакьянадеш дузахъули диаллира, цацадехӀти улкнани илди мучладирули ахӀен. Ца камси гьалавван Европала улкнала ва Украинала ургачил телефоннизивад гъайикӀуси замана Путинни дявила цӀакь пайдалабирнилизирад гӀелимдизурли даршути ихтилатуни дехӀдихьес маслигӀятбарибсири. Аммаки Украинала президент Пётр Порошенкони илдигъунти ихтилатуни мучлахӀедарили, чула мер-мусаличир дургъби даимдарахъес буйрухъ бедибсири. Гьанна бикайчи Порошенкозиб илгъуна буйрухъ бедес ихтияр агарси виалли, гьанна ил шайчирти жавабкардеш сунечи таманни чекасили сай. Илгъуна сабабли Украинала бурги дурала улкначил ихтилатуни дурадуркӀесра гӀелимбилзули саби. Иличибра вайси, илдала чула улкала халкьличилра даршубиэс пикри агара. ХӀушанира балули кьяйда, Украинализибад Россиялизи гьаббулхъутала лугӀи имцӀабикӀули саби. Нушани саби кумекличи хӀерти адамтас гьарра шайчибад ил гӀеббиахъехӀе. Сеннира баришкайэс хӀейрар журналистуни кабуршнила анцӀбукьличи. Ишди бурхӀназиб нуни Украинала президентлизи ил анцӀбукьличила гьанбушира. Дила пикри хӀясибли, прессала вакилти агарбирнила кьасчебси баркьуди дурабуркӀули саби илаб ва ил нушала улкала, илкьяйдали дурала улкнала журналистуначира чебетиули саби. Аммаки нуша дирхулра, Киевла ургани нушала улкала журналистуни кавшнила сабабти чедетаахъили ахтарди дирниличи. Россияла правительствола председатель Дмитрий Медведев даг Северная Осетиялизи вякьун. Беслан шагьарлизиб гьанналис 10 дус гьалаб школа варгаибхӀели, алхунтас тӀашбатурси памятникла гьала вавни кадихьиб. ИшбархӀи биалли Медведевли Владикавказлизибси технологический центрлизи архӀя дураберкӀиб. Ил центрли дурайуси продукция имцӀали пайдалабируси саби космосла ва медицинала кьялубазиб. Илаб Медведевлизи дугелила замана хӀериливан чебиахъути гӀягӀниахълуми чедаахъибтири. Илдазир имцӀаливан пайдаладарили сари Владикавказла центрлизиб бузути специалистунани далкьаахъурти гӀягӀниахълуми. Дмитрий Медведев Владикавказлизи хасси архӀяличил вякьунси сай. Илав гьаркьяти технологияби гьаладяхӀ диркахънила масъалалис хасбарибси совещание дураберкӀес. Илини бурни хӀясибли, космослизир ва медицинализир дурала улкназир дураибти гӀягӀниахълуми пайдаладирнилизирад гӀелумдизес замана баили саби. Пачалихъла гьала тӀашбизурси масъала илгъуна саби или. Ил багьандан Северный Кавказла предприятиевира гьаркьяти журала гӀягӀниахълуми дураиънилизир дузес чебиркур. ГӀертала мугъни, хӀуша лехӀдизури гӀергъити хабуртачи. ХӀушаб илди хӀядурдариб Аминат ХӀяжиевани ва Саният Шапиевани, режиссер Зайнаб Вагьабова.